Bene, sa, vete omnes, iam tractavimus multa capitula, tractavimus quindecim capitula, et hodie veniemus ad capitulum sextum decimum. Ita, hic agitur de familia romana. Sed hoc in capitulo agitur de Medo, et agitur de Lydia. Ubi sunt Medus et Lydia? Ubi sunt nunc Medus et Lydia? Qua eso? Dicite, ubi sunt? In mari. Eta, sunt in mari. Sunt in mari. Et Medus amat Lydiam. Feministis, feministis, Eta. Medus amat Lydiam, atque Lydia amat Medum. Eta, sed nunc sunt in mari, et volunt petere Graeciam. Quia Lydia est Graeca. Lydia est Graeca, quamquam habitat Romae, et Medus hoque Graecus est. Et Lydia habet amicas Romae, sed vult petere Graeciam hoque. Bene, ergo primum, antequam veniamus al capitulum, fortasse quasam res omitemus, bene? Sed venim primum vos describere imaginem. Primum describamus qua esso imaginem. Quid videtis in imaginem? Quid est in imaginem? Dicite. Naues. Ida? Est sumne naues? Sunt multae naues? No. No, est tantum? Una. Est una navis, bene? Navis, navis, ut videtis. Est navis romana, bene? Avetis imaginem. Es vocabulum femininum, bene? Et est navis romana. Et navis romana est in mari. In mari, bene? Ok, est mare, et nunc navis est in mari. Ita. Et quod nautae sunt, Noelia, in nave? In mari sunt. Tria nautae? Bene, sunt tres, non è? Quias masculinus, sunt tres nautae, in nave, et ut ut existi, in mari, quoque, non è? Ergo tres nautae sunt in nave. Et quid est in caelo, qua eso? Nescio, Marche? In caelo est sol. Ida? Et tres nubes. Ida, sunt nubes, quoque. Et tantum nubes et sol? Etiam aliud carni potest? Et tres aues quoque. Ida, et quid faciunt aues? Sic recensemus, capitula priora, bene? Ero quid faciunt aues? Volant. Volant, aues volant, homines vero? Ambulant. Ambulant, obtinere alces. Ergo ambulant, homines ambulant. Aliquando quoque in mari natant, bene? Sed homines non possumus, homines non possunt volare, quod homines non habent alas, non habent alas, bene? Sed habent crura, habent pedis, ergo non possumus volare, possumus ambulare. Bene, ergo eamus una, spectate, es mare, et navis est in mare, sed quid cerni potest sub? Scriget infra navi, qua esso. Quid est hoc? Fluctus. Unus? Fluctus. Sed sunt multi, non è? Sunt multi? Fluctus. Bene, cavete via fluctus, es vocabulum quod pertinet ad quartam declinationem. Ergo sunt multi fluctus. Et fluctus, bene, mare, aliquando est serenum, aliquando est turbidum. Aliquando turbidum, aliquando serenum. Et sic per contraria, possumus imaginem quoque explanare atque nova vocabula praevere nostris discipulis, bene? Et sic possumus transire ad proximam imaginem, bene? Quid videtis in imagine, qua esso? Nulia. Quid est in imagine? Navis. Ita quoque est navis, sed nunc sol non est. Well, ita, sol non est, well, caelum non est serenum, bene? Sed neque mare est turbidum. Et sic fluctus se movent, non è? Fluctus immo movent navem. Et hoc est vocabulum,
Bene? Vocabulum non. Quid faciunt fluctus? Se moent. Idem, sed moent, moent nauem. Bene? Ed hoc est vocabulum novum est iactare. Bene? Iactare, tamquam pulsare. Bene? Ergo, fluctus iactant nauem, quia est tempestas. Est tempestas, et imber cavit decaelo. Est tempestas, et nautae, quid faciunt? Legunt? Quid faciunt nautae et nauis? Moriuntur. Merguntur. Merguntur. Non omnes? Non omnes. Sed quid de Lydia? Quid de Medo? Merguntur quoque? Non, est tempestas. Et si tempestas fi, fortasse nautae omnes qui sunt in nave, merguntur, et moriuntur, propter fluctus. Bene? Bene. Et, bene, prosus mare est turbidum, et quid fit, quid facit ventus? Novum vocabulum. Sic explanamus et inducimus nova vocabula, bene? Ventus? Flatus. Flat. Ita? Flat, bene? Ventus flat. Bene? Ventus flat. Et si ventus flat, well, cum ventus flat, ventus quidem, est aer, aer quim vetur, bene? Ergo, si ventus, well, cum ventus flat, vela, videtis margen, non è? Marginem, bene? Ergo, in margine est velum, ergo, vela implentur, vela implentur, vela implentur, bene? Ic est, aec est laguncula, bene? Aec est laguncula, est plena aquae. Si est vacua, non est vacua, est plena, sed si est vacua, possumus implere, implere lagunculam aqua ablativus, bene? Possumus lagunculam implere aqua, et possumus aec omnia scribere in tabulis, bene? Si volumus explanare discipulis nostris. Bene, et nunc, prosus, veniamus iam ad textum, veniamus ad textum ad versum vicesimum et alterum, bene? Ida, dicit vicesimum et alterum. Ex omnibus terris, bene? Ex omnibus terris, ida, et sic rogamus discipulos nostros ut legant. Et sic ego vos etiam rogavo. Bene? Qua esso, Annabella, potestene? Ida, legas qua esso. Ex omnibus terris in portus Italiae venium daus. Ex omnibus terris veniunt, bene? In portus Italiae. In portus? In portus? Veniunt ex omnibus terris in portus? Portus est nominativus, non è? Portus Valentiae scilicet. Logo, cur dicit in, well, ad, well, dicit, in portus, ita, cur? Ita, quia ad quartam declinationem pertinet, non è? Dicitur ad in portus, non dicitur ad in portos, bene? Quia est quarta declinatio, sicut fluctus, ergo, portus, fluctus, bene? Senatus, exercitus, sum vocabula quartae declinationis, bene? Optime, ergo in portus Italia venunt naves, quae merces in Italia veunt? Perche qua esso? Merces sunt res, quas mercatores emunt ac vendunt. Ita. Qui dic synonymum, qua esso mar pro vocabulo ac. Ac. Ita? Et. Optime, et. Bene? Ac, et os difficile, bene, intellectu. Sape, discipuli non possum ben intelegere, vel, tenere mente, quid sibi velit ac. Bene, nobis facilimum es fortasse, sed ac significat et. Bene, vel, at, at, significat sed, bene? Ob est difficile, ob est difficile discipulis nostris, bene? Qui in Lyceo discunt, lingua latina. Bene, ergo, perde qua esso? Non modo neces, sed etiam homines nauibus veuntur. Eta, homines, quoque, nauibus veuntur. Veuntur, qua esso est, Paula, vox? Vox? Passiva, es vox passiva. Ergo, qui veuntur? Nauibus, qui? Homines, homines veuntur. Et hoc iam diximus, non è memoria tenetis.
Digitur Julius, non è? Julius Leptica a servis Waitur, non è? Ergo hic homines voluntur haec est vox passiva. Ogiam scibus, sed odie tractavimus verba de ponentia. Bene? Ergo, iam interrogate discipulos, quid sit, vel quae sit vox passiva, non è? Ok, haec est vox passiva, ita, ita, haec est vox passiva. Et intelebunt, discipuli intelebunt, quia iam tractaverunt, iam didicerum vocem passivam, capitulo sexto, bene? Capitulo sexto. Ergo, dicit, portus ostiensis, ita, vergas? Portus ostiensis semper plenus est, hominum qui in alias terras navigare volunt. Ita, ergo, portus est plenus, et haec laguncula rursus. Haec laguncula est plena? Aquae, plena aquae, et o cubiculum, estis discipuli, non è? Ergo, o cubiculum est plenum? Discipulorum. Optime, discipulorum, bene? Ergo semper postulat genetivum. Ali quando avete ablativum postulat, eh? Se dic genetivum postulat. Perde, quae son? Is qui navigare vult, adit nautam qui bonam nave male. Ita, quia non omnes naues habent. Ergo si volum navigare, habeunt, bene? Adit unus, habeunt plures, bene? Habeunt nautam qui habeat, vel qui habet nauem, bene? Et solvit pecunia. Ita, perde? Si aer tranquillus. Tranquillus. Tranquillus est, necesse est ventum operiri. Bene, necesse est ventum operiri. Quid est operiri? Quid est vocabulum operiri? Bene? Operiri. Discipuli iam sciunt qui sint infinitivi, activi et passivi. Bene? Iam didicerum formas eorum. Ergo, se dici operiri. Bene? Ergo, operiri videtur passiva, non è? Operiri. Ergo, esne forma passiva? Sicut. Dei audiri non possunt. Bene? Non possumus audire Deos. Dei audiri non possunt. Bene? Est infinitivus passivus. Et operiri est infinitivus passivus. Sed dici, si aer tranquillus est, scilicet serenus est, necesse est ventum operiri, et aspicit de marginem, operiri est expectar. Bene? Ergo operiri est expectare. Expectare, partire da prima coniugazione, mette il vocabolo un po' già di dicerum, memoria manda verunt. Bene? E bene scrive. Ergo, scrive, ubi est Natalia? Natalia avest. Non venit. Cur non venit? Cur non venit? Iam quadraginta minuta operimur. Quadraginta minuta expectamus. Quadraginta minuta operimur. Quadraginta minuta operimur. Et operimur, ut videtis, est forma passiva. Sed nos operimur, quem? Nataliam. Et Natalia est accusativus. Nataliam est accusativus. Ergo, operimur Nataliam, sed non venit. Operimur. Ergo, operimur est forma passiva, sed revera significatum habet activum. Bene? Ergo, haec, quel, ita, haec forma, bene? Haec forma est verbum, dicitur, verbum deponens. Bene? Bene, et hoc nunquam tractavit ad discipuli. Ergo, primum vident et leunt. Bene, ergo, ita, necesse est, ui est, ita, necesse est ventum operire, quod sine vento, naues non non optime non se movent vel non moventur ergo necesse est haber ventum necesse est operiri ventum operiri Natalia bene se per accusativus bene ergo deinde dicit cum magnus ventus la mare turbinum est et sunt magni fluctus. Sebe laxatius discipulos interrogamus. Bene? Discipulos sebe laxatius interrogamus. Ergo sunt magni et alti fluctus.
Qui fluctus naves optime, iactant ursus, bene? Iactant, ita. Ergo, vedere qua c'è una vela. Tempestas et magnus ventus qui mare turbat ac fluctus facit qui altiores sunt quam naves. Ita, aliquando fluctus, ut videtis in imagine, aliquando fluctus sunt altiores, altiores. Bene, est adjectivum comparativum, bene? Altiores, quam tractavimus, ergo quam naves, perché? Nautae tempestates metunt. Bene, quid est metunt? Optime, synonymum, interrogamus synonyma, bene? Timeo, verbum timendi, iam memoria mandaverunt, bene? Timeo magistrum, timeo pericula, timeo nescio bestias, timeo animalia, timeo leones, bene? Quoque dici potes metuo, metuo, bene? No? Ut poste avidelimus etiam sic dici potes. Quereri, ergo etiam uerentur. Nautae metunt tempestates, sunt perterriti, metunt tempestates. Timere, vel metuere, bene? Ergo nautae uerentur tempestates, uerentur tempestates. Uerentur habet formam passivam, hic est infinitivus, sed habet significatum activum. Ergo, ut videtis in textu. Nautae metunt tempestates. Nautae uerentur tempestates. Timent tempestates. Uerentur. Uerentur, ita, es forma passiva. Sed ergo era est activa. Intelegitis, no? Ergo, haec verba, dicuntur, verba, de, diximus, de ponentia. Bene? Ostea, videlimus, un verba de ponentia. Non mani fluctus naves, aqua in plene possum, sicut laguncula, quoque diximus. Perché qua è una bella? Tum naves et nautae in mare merguntur. Sicut in imagine, in mare merguntur. Ergo, interrogamus discipulos. Cur naves, nuel, cur nautae merguntur? Cur nautae merguntur? Quia fluctus iactant nave. Optime, quia fluctus multi et alti naves iactant, bene? Ita, et quia est? Tempestas, Paula, optime, est tempestas, magna tempestas, et sunt nubes in caelo, bene? Et mare est? Turbidum, non est? Serenum, bene? Per contraria, per sinonima, semper interrogamus discipulos. Bene, pregamus, qua sono Marche e Leghe. Nautae? Nautae, nec mari turbido, nec mari tranquillo, navigare volunt. Itaque in portu ventum secundum operiuntur. In portu, ubi? In portu? Operiuntur, sicut nos operimur natalia, operiuntur, expectant, bene? Ventum secundum. Et qui significat ventus secundus? Quando o quid est ventus secundus? Ventus bonus. Ventus bonus, ventus qui flat satis, bene? Fortasse non nimis multum, bene? Sed flat, hic est flare, non è? Hic est flare. Ergo flat satis et vela implentur. Et sic naves movere, quel sic naves se movere possunt, bene? Optime. Ergo operintur. Id est ventus qui a tergo flat, bene? Perché? Vento secundo. Vento secundo, in oscas. Paulis, per quid est vento secundo? Che orbi, es casus? Optime, vento secundo, ergo non est ventus secundus. Ventus secundus, qui, verbum. No, no, dici, vento secundo. Ergo, vento secundo, possumus mutare, possumus praevere o dare alia verba, ut discipuli intelegam, quid sit vento secundo, ablativus? Cum ventus secundus est. Optime, Marche, ergo, ventus secundo, scrive, cum ventus secundus est, bene? Ed est ablativus, tanto, ventus secundo, cum ventus secundus est, ita, ergo, sic mutamus locutiones, bene? Naves e portu egrediuntur. Bene, quid est egrediuntur?
Quid est egrediuntur? Exire. Ita, exire, non è? Est egredi, exire, egrediuntur, exeunt, bene? Ergo, aspicite, gredi, venite vocabulo quarta declinationis, gradus, quoque, hic est gradus, bene? Magister nunc gradum facit, quel si sunt multigradus, magister multos gradus facit, bene? Et sic possumus multa vocabula nova discere. Vermi gratia, vos scitis praepositiones e ex, bene? Ergo, egredi est hoc. Magister nunc egreditur. Bene? Egreditur significa tut vos dixistis exigere. Bene? Egreditur. Valete magister? Egreditur. Nunc magister ingreditur. Videtis, intelligitis discrimen, vel differentiam, bene? Ergo magister egreditur, ingreditur. Magister iam est intus. Bene? Consistit? Et nun magister progreditur. Videtis? Idem est greditur. Sed egreditur, ingreditur, progreditur, bene? Scrive prosus, progreditur, et regreditur. Quoque. Bene? Et pluralia. Bene? Ergo, quando secondo me se portu egrediundur, che è un egrediundur es vox passiva. Es ne vox passiva. Non es passiva, bene? Now es egrediuntur. Egrediuntur, clicet exeun. Egrediuntur idem est atque vox passiva. Ergo es falsum verbum activum. Bene, es falsum. Es verbum deponens. Es verbum deponens, bene? Ergo, forma passiva, significatus activus. Bene, quello vis activa. Bene, per il quale Marco? Vela uento in plentur, vac naves plens velis per mare veluntur. Ita. Pars navis posterior, puppis dicitur. Ita, non pars tergi posterior, ut diximus, non è? In capitulo quinto decimo. Bene, aeges pars tergi posterior, tutto est in capitulo, ma minime. Ergo aeges pars navis posterior, bene, pars navis posterior, digitur pupis, ed in pupi, sed nanta qui navem gubernat. Gubernare est infinitivus, bene, gubernare pertinet ad primam coniugationem, et gubernare sic digitur homines gubernant, quel homo gubernat. Et qui gubernat, digitur, gubernator, bene? Gubernator, governare, tenet navem, bene? Ergo, quum modo navis in medio mari governari potest? Ac est passiva. Cum terra nulla videtur, dici, gubernator caelum spectat. Spectat. Ergo, gubernator caelum spectat. Aspicite marginem, gubernator, gubernatoris, is qui navem gubernat. Optime. Et gubernator, gubernat, certe. Et etiam caelum? Spectat. Ita, etiam caelum spectat, etiam intuetur. Intuetur. Quid est intuetur? Bene, secunda coniugatio, io non scrivo, non, bene? Sicut veretur. Ergo, caelum intuetur, caelum spectat. Sed intuetur avet formam passivam deponens quoque. Bene? Ergo, formam avet passivam, sed est activa revera. Bene, e governato calum spectat in alto mari sol aut stellae ei duces sunt. E a pascae unde sol oritur, dicitur oriens. Ergo, ae sunt partes, aspicite. Bene, sunt septentriones, est oriens, est occidens, et est meridies. Come lo dicitur aec pars? Septentriones. Et aec? Meridies. Et nunc? Occidens. Occidens. Oriens. Cur dicitur oriens? Quia sol oritur. Optime, quia sol oritur. Ac de causa oriens. Oriente hispanice, non è? Ergo oriens, sic oritur, oriens sol, et deinde? Occidit, ac de causa, dici potest, dicitur,
Occidens, qui a sol occidi. Et caterumes sunt septentriones et est meridies. Bene, caterum sunt adiectiva. Septentrionalis atque meridionalis. Quindi pars septentrionalis vel pars meridionalis. Quoque dici pote, so vocabum, bene? Bene, et nunc veniamus ad ultimam partem, bene, transeamus ad hodie caelum serenum italere, Marche? Hodie caelum serenum et ventus secundus est. Ventus secundus est, rursus secundus, quid sibi vult, qui significa Noelia, secundus, diximus, non è? Ventus flat, no. Ita, ventus flat, qui significa secundus, secundus... Diximus, non è? Bonus, qui movet naues, qui jactat, bene, secundus. Scrive, quento secundo possumus navigare. Homines possunt navigare. Bene? Qui, quentus secundus est. Bene, edo hodie caelum serenum, et quentus secundus est. Naues, multae, perché? Simul e portus jensi egrediuntur. Bene, egrediuntur rursus, diximus, non è? Egrediuntur, et egrediuntur est vox? Passiva, sed non est passiva, est habet formam passiva, sed dicitur verbum? Deponens. Optime, verbum deponens. Egrediuntur non ingrediuntur, nun consistunt, et nunc? Progrediuntur. Regrediuntur. Bene, sunt multa vocabula ut diximus. Ergo, inter eos, homines... Qui naues conscendunt est medus. Ecce, Marce, iam est medus. Iam est medus. Et iam, Aida, iam solicitabatur. Ubi est medus, ubi est, no? Iam ad est medus, bene? Et ad est amica eius, Lydia, no? Bene, perché, Marce? Qui ex Italia proficiscitur cum amica sua Lydia. Bene, ergo qui... Medus, ex Italia proficiscitur, et non optime intelligunt initio discipui, bene? Medus, ex Italia, num sunt in mari, et medus, ex Italia proficiscitur. Quid est proficiscitur? Exire? Ita, semper, vel avire, non è? Est in margine, avire, vel exire, ita? Et sic ut videtis, ic scripsi vocabula deponentia, sinistra in columna, deinde vero vocabula, vel infinitivos activos, bene? Et sic vereri significa primere, metuere, proficisci significa avire, vox activa. Che es deponens, bene? O quello che es deponens. Operiri significa expectare. Et sic, medus et Lydia, aveunt, exeunt, et eniam proficiscuntur, idem est, bene? Sed non dicimus proficiscunt, non dicimus proficiscunt, quia verbum proficiscendi, quel ae omnia verba, tantum, aven formam passiva. Non habent formam activam, semper formam passivam, bene? Ergo sic proficiscuntur, bene? Si magister spesus, dixi bene, iam satis es, valete? Magister proficiscitur, nescimus quo, bene? Sed magister proficiscitur, in nescio, in Italian, bene? Bene? Magister proficiscitur, exit, i habit, bene? Et ut videtis, vos... docebitis, proximis mensibus, non è? Et annis, i, well, ae sunt conjugationes, bene? Ae che secunda conjugatio, ae che tertia, ae che quarta. Et ubi es prima, restat prima, Celia, bene? Ubi es prima, bene? Perché qua è ciò, Celia? Sì. Ita? Medus, qui, secondo versu, medus, qui graecus est, ah. Ita? Medus qui graecus est in partem suam redire ut. Ita, redire, redire. Vult redire, quia vult venire in patriam suam, graecia, ita, perché? Graecia non modo ipsius patria est, sed etiam Lydia. Ita, hodiam diximus, non è? Ergo, es patria medi, sed etiam, Paula, es patria? Lydia. Optime, Lydia, bene? Ergo sunt, et medus, et Lydia, Andrea sunt?
Graechi, non è sunt graechi, non sunt? Romani. Non sunt romani, neque sunt? Ispani. Ispani, neque sunt? Valentini, bene? Sunt graechi, bene? Optime, ergo meus et Lydia, ex Italia proficis gentes, omnes res suas secum ferre. Et proficis gentes, difficilimum est discipulis, bene? Quid est proficis gentes? Quomodo explanare, quomodo explanemus? Bene? Proficis gentes, vos quidis esse participi, bene? Ergo, mutemus, mutemus in alias formas, in alias locutiones, non proficis gentes, obiam fecimus, non è praeteritis scolis, ergo, non proficis gentes, sed, alio modo? Dum. Ida? Qui profi. Optime, ita uterque, benedixit, ergo, Dum proficis cuntur, difficile es pronuntiatu, ita, dum proficis cuntur, well? Qui proficis cuntur, optime Daniele, bene? Ergo, dum proficis cuntur, well, qui proficis cuntur. Scrive, temporalis, well, pronome relativo, bene? Ergo, ascrivite, meus et Lydia, dum ex Italia proficis cuntur, well, qui ex Italia proficis cuntur quid, narra, verbum, quid facium, digi, omnes res suas secum ferunt. Bene? Ergo semper ultimo loco, non è? Romani semper poneva antu verbum in quell'ultimo loco. Pauca vestimenta, paulum civi, rursus. Aec est aqua, esne multum? Non? Ita. Plena est la uncula aquae. Ergo, ic est? Multum aquae. Bene? Genetivus partitivus. Bene? Ergo, ic est multum aquae. Sed si vivos, si vivimus, iam non est multum aquae, sed paulum aquae. Bene? Ergo, multum aquae, vel paulum pecuniae. Bene? Multum aquae, paulum pecuniae. Semper genetivus, bene? Dicitur genetivus partitivus. Se veniamus ad ultimum verbum, dicit, omnes res suas secum vestimenta, paulum civi, nec multum pecuniae, non è un magister, paulum pecuniae, praeterea, Lydia, parum librum fer. Quem sub vestimentis occultat. Quem librum sub vestimentis occultat, Lydia? Videbimus. Sed nunc, et medus, et Lydia, ut videbimus mox, medus et Lydia sunt laeti, sunt felices. Et si sunt felices, et laeti, laetantur. Bene? Possumus dicere laetus, laeta, laetum, adjectivum? Bene? Andrea est laeta. Odie Noelia est laeta. Stephanos est laetus. Sed quoque possumus dicere Andrea odie laetatur. Stephanos laetatur. Noelia laetatur. Et qui significat laetatur? Semper? Bene? Verbum activum. Bene? Gaudet, scrivete, quel laetus est, quel laeta est, bene? Laetantur, videti, aspettate, scripsi semper infinitivos, ergo melius, scrivamus, laetari, bene? Et hic gaudere, et sic sunt omnes infinitivi, bene? Laetari, ueneri, proficisci, operivi, gaudere, timere, avire, spectare. Bene? Et sic, praeterea Lydia parum librum fer cum sub vestimentis occultat. Perdere quaeso, Stefane? Sole oriente. Aspetta. Sole oriente. Che sablativus, Rursus? Ergo, interrogemus discipulos. Rursus? Quid est interrogandum? Sole oriente? Optime, ut mutent, bene? Ut mutent, quoque, locutiones, bene? Ergo, sole oriente, scrivete. Dum sol oriente.
Optime, oritur est deponens quoque, sed non non tractavimus. Ergo, dum sol oritur, sole oriente, vento secundo, dum ventus secundus est, cum ventus secundus est, sole oriente, dum sol oritur, ita, navis eorum, quis est eorum, quis significa eorum? Lidiae et medi. Optime, lidiae et medi, non è? Medi, genetivi, genetivi sunt. Dicit, perché? Navis eorum? Navis eorum e portu egreditur multis hominibus spectanti. Bene, ergo quid facit navis? Quid facit navis? Egreditur. Navis egreditur. Bene? Se navis egreditur, quando? Quomodo? Quid fit? Cum sol oritur. Bene, navis egreditur cum sol oritur. E? Multis hominibus expectantibus. Multis hominibus spectantibus. Bene? Multis hominibus spectantibus. Possumus mutare multis hominibus spectantibus? Digitaliter? Cum multi homines spectant. Optime, Paula! Magde, ergo? Cum multi homines spectant, multis hominibus spectantibus. Ceterum? Ic est ablativus absolutus. Bene? Se lo explanabimus, explanabimus postea. Et aliena aves eam secuntur, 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 scilicet veniunt post, quoque verbum deponens, bene? Et tamen veniamus a fine, ceterum nunc vale dicit, bene? Medus montem Albanum, qui propria Villam Iulii situs est cernite, in qui vale Italia, valete montes et vales, campi sin vacue, et nunc allocitur eos, non è? Et dicit, ego in terram eo, eo, verbum anomalum, bene? Iam cras explanabimus, et dicit, multo pulcriorem, in patria meam Graeciam. Venus laetatur. Er aida laetatur, diximus quid est? Est laetus. Ita est laetus, gaudet, ergo menus laetatur, hic? Laetus esse gaudere, et vereri, ut diximus, est timere, neque iam dominum sum severum, veretur. Ergo merus iam non veretur, dominum sum severum, et nunc petit Graeciam.